Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing di sini, Mas Bro dan Mbak Sis. Target kita ikan betok, kihung atau bujuk, dan lele, Mas Bro dan Mbak Sis. Baiklah, untuk segera saja kita uncal. Semua segera saja, di sini ada rezeki. Satu ekor Mas Bro dan Mbak Sis, tapi nggak sempat terekam teman. Kita sempat rekam waktu strike-nya. Terlejar Mas Bro. Ada Mas Bro. Ada Mas Bro. Ready. Mas Bro. Bisa benangin ini Mas. Ikan benangin. Perolehan kita hanya segini, tapi ada beberapa yang nggak terekam Mas Bro dan Mbak Sis. Ikan patung dengan ikan nilam Mas Bro dan Mbak Sis. Mas Bro dan Mbak Sis, kita cukupkan sampai di sini dulu mancing kita, karena waktu sudah menunjukkan 4:30 kurang 15 menit Mas Bro dan Mbak Sis. Jadi jam 4 lewat 1/4. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta jangan lupa pula tekan lonceng notifikasi agar dapat ikuti video terupdate dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.